Jisu Kristo ka mempa arwaya kapio japa sero pini mempe kai pa sansa nempal komo ngunu menjala selo aloni timi bidu selo ngunu John chapter 8 verse 12 simkakasa so ludo when Jesus spoke again to the people he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in the darkness, but will have the light of the life. Ngunumi so Jisu Kristo halalu ko pamudo. Ngos ka doadolo ka hutoli ke. Huna ngekagyo indu ne hukamoganda ngola dama ke halalu do. Ngunu Genesis o kaku kakachako Genesis ka chapter 1 ka verse 3 kakako pine kapyo japa numi pe pulinte ne lukoda mo hutomi pulinte nemba pe pulinte ne lukoda mo kedia pumi pulin lalala kakang kelempe kedi kamopa dotu dolio mo heru lalala masi ayamanye lala hutomi pulinte hutomi mo kapyo japa pulin lalala ho gonge lubatu mahidi ayane la hoselotare ngunu kedia pimi kakako miutani atangunu kamo ganda ngola da nitampa pi kamo ganda ngola da ne lukoda ngunu pinika lidio dama pa ingya nyala mugya nyala lugya binyala dolo binyala depetala binyala mula ngola da hela ngunu ingya mugya lyo ngunu ka yejelo mi igiguru atan rabu tola budu rabu tola bulyo ngunu tachene awo putar herudu tachene ngunu ka ingo mugom impe mepela mapata dadu tachene digya tangela te dadu tachene pagya gagela te dadu hopa ngunu mi pine ngo hutolika ngka gyon ka ine kamo ngola daki makala ludo sekapine ka luni mi tagesa seloho pa ngunu pine agyon inchile no koda mulanja ngunu ka ingya mugya ne opa keno opa la ngunu pine ka habla pio ade do koda ngunu mi pine ka uto byo ke bukindo pine ka uto byo ke budo koda ngunu kamo gana ngola dakima hopa seka pine ka tonsen mi tagsa ngunu pine ka uto byo ko ngunu dala habumbulun jojo molyo sancha dupa pine hutomi pulin lala hidi ayado ke halamolutu hoselo tarangun melaja kamu ganau ka ngola dan atang ngunu pine ka lidio ade la hutoli no koda pine hempe la ma hidi ayane ke la lukindo ho pine ngunu mi hidi ayane ke la ludo koda pine ka yane ngunu ka ayo dokindo pine ka arwa yang ngun ko dokindo pine ka chimi anu ngun ko dokindo hopa melaja pine ka huto linsa pine lo di ayado ke la luko dupa ho pine lo yang ko dupa melanja misalo pine yang kincho pine ka arwa do kincho amen.